la diskata re o amohela phutsalatsong ya mo Afrika ka nnete se re nako re sa qote ntate Skata empa re thaba ha re na le wena ka jeno ka nnete re kopa re ke re utlwe ntate Skata jalo ka ke se ke khotile sotlo Basotho ba sebeditseng morerong wane wa Lesupatsela ba lla ka hore ha ba isoleshe ka mabaka o ba sa tsebeng a go re tisetse taba ena ntate Skata hore Basotho bano ba fela ba ntse ba sa lefshwe ebe ke ka mabaka a feng ba sa lefshweng ya le mo batla o ditse ba mamedi wa Afrika ho se mo ile mo ba ke fitlanta data ba Lesupatsela ba batho ba ntse ba sebetsa Lesupatsela e di sebetsa ona ho finyela ya hae so mona ntate e se di ho jwalo bona batho ba ntse ba sebetsa mme ba ntse ba le morao ba soletse ka ba so fumane meputso ya bona empa he ntate ba qadile ka nete ho ifumana ho tloha maobane le tebello ke hore ka la bone a go tla bo go fedile mosebetsi o tla bo phethetse ka ho fela hana ho no salletse morao ba di kgweditse kae ile ba qadile ka kgwedi ya botshelela kgweding ya leshome hona jwale se ke maqalong e le hore ile le dikgwedi tse tharo one dikgwedi tse tharo ke taba tse monate ba qalle o e fumana maobane ntate se bolela hore e sale ba qala ho sebetsa ha ona ba ileng ba lefshwa bano ba Lesupatsela ho no se di ka ba tsebisana ba tswela ka mekhatlelo ho no se di mekhatlelo o fumana empa maobane ba qadile ba ho fumana le tsa bona fela o ka re fa hore na bothata bo ne bo le hokae ya tate ho nona le dikhatlanyana tse di tshwanetse ho tlollwe pele ho mpa mo etsa ke hore lenane lena ka bolona la Lesupatsela le nentse le sebetsa lekaleng la tjhelete fana jale nakong e mmuso la ho kenang ho tla ho ba le phetoho mono ya hore ebe le ya tloa mane le tla mona o sinya motho le tla ho mme taba eno ile ya ba ka ditabanyana tsa boka go tsamaiso ka hare ka mono ho ba le bale ho la nkwa lenane ya ba tjhelete yona e sala ka nkane ka lekaleng la ditjhelete jale ha ho ntse ho sebetsa ka ntlhena ka mokgwa wa tsamaiso ya ba kgokahano pakeng tsa makala a mabedi hore jwale a tla hokane hantle ho etsa hore tle ha fihla mane batho mane nakong ya ha ho lefshwa e le ditaba tseno di tsamaile hantle ho tla ho bonahala ka di ba moraonyana mme ke yona taba e kgolo e ne bonala e ntse ntate empa he ka nete ena e qetelletse rarolo le ha e so rarolo e felelle ka kena rarolo mme tebello ke hore e tla felella ka tla fihlela tharollo ya mofelello ke kopa ntate o ko o mphe hore na maobane le qalelletse ho lefa mabato afe haeba ke mabatoa kapa le qalelletse ho lefa metseng efe ke mabatoa tate ntate ke mabatoa a mararo a maobane hobane ho tladuwe ka mora dilo tsa motshehare mme mabato a mararo ho betse a sale we ke le batho la hathetsane le la dikotsi le la dithoteng mme tebello ke hore batho le naheng le ka ofela ho tla tswela tsela mosebetsi o tshwanang ho fetela ba batsing a mang mme dikgakane ke yona ntena ke ba ikarabellang ba tshepisitse hore ka la bone ba tla be ba qetile ka ofela go tla o sosna mabato a salletse morao ntate sena se bolela hore ha hore a lefshile e hle tjhelete e tla be e kene dipolokelong tsa ba sebeditseng bana be di buang ka bona be ke ba le ke ba ho ditsena le ba fumane maobane ntate a Skata re le buile haholo ka nako ya hao ntate le ka moso Sotho motle ke mookamedi ofising ya diphatlalatso ofising ya Tonakholo ke ntate Teboho Skata taba ke tseo hetse ya manang le Lesupatsela nka rata hore ke tle ke utlwe ho bana ba ka mona ka hathetsane bo dikotsi mane re utlwe hore na e fela tjhelete e ntate Teboho Skata a reng e kene maobane e hlile e kene e fela e kene e hle e kene tjhelete eo o utlwa hore ke dikgwedi tse tharo kaofela Basotho ba ntse ba sebetsa mono he Mosotho motle Lesupatseleng
jwale ba iso fumane bohashana ofisi ya Tonakholo e re maobane ba qalelletse ho fumana tjhelete tsena tsa bona. Na ho jwalo ha thetsana mo le ke le ntetsetse dikotsi le ntetsetse na ena ka o fela Mosotho e motle e ne e kena ka lahakwe la ditaba ka bane Basotho ba re a tjibele re ntse re sebetsa mona ha re lefshwe ho etsahala jwang ha e ka ha re lefshwe tje empa morero o no hlaloswa e le wa ho ikgolla bofumeng ha Basotho ka rometse le metsana re tla utlwa metsotso e 14 ka mora hora ya botshelela ke a feta ke tswale mona ke a gutla Tonakholo ba tsebisa hore bahlanka ba lekala mmoho le basebeletsi ba Vodacom le Connect ba ntse ba tswela pele ba ngodisetsa ho fumana ditsana ka marangrang. Mesebeletso ena e etswa dibakeng tseo ba fumanang ditsana ho tsona. Bohle ba lebeletse ho ba le tse latelang ho bo ngodiseditse M-Pesa kapa cash ho ya sokang ho ngodisetsa M-Pesa kapa cash etsa bonnete ba hore mabitso a hao a hlahang lethathamong la lekala a tshwana hantle le a hlahang tokomaneng ya hao ya boitsebiso. Hape nkgono kapa ntatemoholo ba ngodisitse karete ya hae sim registration le Vodacom kapa Connect. Hlokomela hore nomoro e ngodiswang ke ya nkgono kapa ntatemoholo e seng ya mang kapa mang. Tsebiso e etswa ke lekala la tekano batjha le ntshetsopele ya setjhaba. Ebo ke fumana melaetsa e reng tjhelete e ka kene haella e re ke bona bane ba lokela ho fumana le 1,300 jwale ba fumane 1,200 e le hore haella ka lekgolo e re ke bone ka mona he bana ka nqe bana ba lokela ho fumana bokae di se di fapana jwale ba lokela ho fumana bokae 1,200 kapa 300 nke bona ka nqe molaetsa o reng nke bona 1,300 o reng 1,200 a ke re hlakeng hantle bo re ke tle ke utlwe da le skata e ka re bohashana bona ntate bo kene bo haella maobane bo haella ka lekgolo o ka re bohashana bona bo haella ka lekgolo ntate na ho tlile tlhokomelong ke fumana melaetsa ka mona e reng bone bo haella ka lekgolo a gore ke tle ko late hape ke utlwe ntate o tlo go utlwa ona o etse hloko taba eo le itlhalosana le mabato a feng a ntse le kena mona ke tle ke utlwe hore na ke hokae ke mabato a feng a re skata o pa go tshwara jalo fela ntate re utlwe na re skata ke fumana melaetsa mona ya hore e ka re kene maobane e fela e kene fela jwale e ka re kene haella ka lekgolo na ho tle tlhokomelong ya lona e andate e kene mpa e haella andate ke a lewa ke tsona ditaba tsa ntse ke la ka bona le dikgata di kena tse tshwanetse go di utlwe hantle tsa tsamaya taba eno ya hore e kene e haella ka lekgolo ntate hobane ke mo ha ke ne ke re gona le ditaba tse ntse di tshwanetse go di utlwe hantle ke hobane ke mo tshwanetse go di utlwe hobane jalo ka ha ke tswa ke re lenane le ofisi ya mohlomphedi Tonakholo empa tjhelete le fana ntse salletse le ka le la tjhelete mang gona le ditaba tsa tsamaya ka mo ntse tshwanetse go di utlwe mme ha ke makala ntate ha e ba ho tlile ho jwalo ke hobane ke nngwe ya dintho tse tshwanetse go di utlwe mme ha se di utlwe ka hape le tlotho hobane ke ntse ke tswela pele jwalo ka jwalo ka tsena hore gona le ntho tse tshwanetse go di utlwe ebe bothata ke bofeng na hona le ho se hokahane hantle kapa ho etsahala jang kapa bothata ke ba lefang ntate ha se bothata ba batho ba lefang o ba mo le teng jwalo ka ke tshwere ke ditaba tsa tsamaiso tse ka hare tse o bonang hore ka makala a mabedi cabinet le lekala la tjhelete ya nna ke tshwanetse mo yo tlolle mo mme ke bona bothata a se batho ba lefang bothata ke ta pele ya makala a ne ke reng tshwanetse go tlolle ditaba tsa tsamaiso mo ntate ha ho lokile ha re di beha mahatla a kgutile ntate re le buile haholo go mo ntate skata